Soy mi nave. Arribo a los campos aéreos. De la vista se desprende un trazado de signos y lumbres. Creo que estoy adentro de la sangre. De la poca gravedad y sus espacios, una línea ambigua se separa y es un rayo con el filo de la llama en su contorno. Así se ve el futuro en las arterias, tenuemente definiéndose entre escombros, los símbolos, los enigmas móviles del rojo, las visiones falsas que delinean las fronteras de este mundo y los espectros. Y justamente así, siguiendo el rumbo, se desprende un átomo redondo que interviene el cuerpo de las luces. Me sorprendo. Habrá que trascender los códigos, me digo. Este lenguaje de palabras. La temperatura está quebrándose en tremendas proporciones como el magma. Explosiones en el centro de unos ojos que por siempre se mantienen suspendidos en el aire. Ahora, las posturas ante el tiempo son realmente un piloto automático. La tripulación, que es de incertidumbre, está siempre al borde del abismo. No la sueltes. Conjeturas dentro de la caja de Pandora. Los enigmas dentro de un cristal de siete caras. La estructura de la vida es una sencilla planta. Más allá de todo, más allá del eco reflejado en los espejos de la noche, intuyes luces que se arrancan de los ojos que aún no brillan. Ángulos que se proyectan a la aurora desde el aire, a cualquier materia que primero se interponga. Transmisiones, magnetismo como flechas amarillas, múltiples danzantes en torno a esta corriente de humo que es el universo, desplegándose, abriéndose los pétalos, las aspas, hacia el movimiento de lo inmóvil. No soy mi nave, pero partiendo de este punto y más allá de los atardeceres, seis caminos se abren a lo largo de una inhóspita planicie. Acelero, la velocidad y el ruido cimbran cada ola. Acelero, un corazón está girando como hélice en la tierra, que vive el desgarre, las devastadoras embestidas. Por momentos, es lo que permite abrirse paso entre el intempestivo acero. Afuera, siempre hay bloques invisibles, acantilados, precipicios, témpanos que deben derrumbarse.
Y en este punto perfecto, voy a desatar mis brazos como el fuego comenzando al otro lado del castillo. La metralla, el corno que revienta en grito. Aquí se desmorona todo aquello que ha querido detenernos. Aura, no te has dado cuenta, pero si nos disponemos en un triángulo, formamos la centrífuga volátil, el violento maremoto, la sintomatología del rayo que comienza en un destello de vapores. Mira esta materia, la has quemado como al ámbar. Estoy en el punto máximo de un arco eléctrico, vibrando en su cuerda infinita. Lumbre contra el muro de contención que se destruye. Alguien me escucha dentro de esa voz tensada, porque ahora soy eso, la tensión de mis fibras. El ardor que provocó la ráfaga de un roce con la carne. Preferimos un cambio de planes, la transmutación de piel en polvo. El cobre tiende rutas para todas estas resonancias. Despliégate ahora mismo, diluye tus campos de fuerza. Disípate ahora mismo, ven conmigo al punto de fusión y de voltaje. Soy mi nave, afuera me vierto. Un colapso infinito de rayos desbarata su violencia con la altura. No hay conciencia del espacio, no hay aquí ni ahora, no hay abajo u otros sitios, solo movimiento arrebatado. Veo mis ojos, se han nublado los indicadores de mi panel, los colores se dispersan en rugido de cascadas, puños de sustrato indefinible y olas imparables. Todo está en pedazos. Sucede la tormenta en un lugar que puede ser el inframundo, en el núcleo desde donde todo parte. En el juego de las voces, las orquestas disonantes se derraman con sus más íntimas notas. Un ave gigantesca se despierta al escucharlas. La violencia de sus alas despedaza el viento y las colinas.
No soy mi nave. Tengo algo que parece una herida. Un impacto en las profundidades de los poros. Coros desbordándose en el aire como un virus. En la noche del espíritu, el silencio se abre a la mitad y los trozos que se elevan dejan marcas imborrables. Ambiciones, golpes, añoranzas. Un momento preciso en la curvatura del tiempo, en el último sonido de la tarde. Lo demás solo son reiteraciones, una caída repitiéndose en el eco y la memoria. Todo el peso de los símbolos, los émbolos. Un ojo que parece un trágico desierto. Un valle que nadie está mirando, pero su presencia nos traspasa. Despertamos con la huella impresa y varias rutas nuevas en las cordilleras de la espalda. Eres todo aquello que perdura después de habernos alejado. El calor continuo que se vierte como el agua. Un mantra de permanencia lumínica. La temperatura demostrando nuestro paso por la vida. Eso eres. Un eco de luz que sobrevive para ver tu corazón en súbitos reflejos. Sol abrupto. Eres lo inasible. La irradiación de los latidos. Luz vuelta a vapor apenas perceptible. Así es tu cuerpo derramando atmósferas discretas que nos cubren como mil remansos de energía. Aura latente, te propagas en todo lo que tocas y por un valiente instante me apodero de tu blanca superficie como un lago que se extiende al mar y que deja centelleantes remolinos a su paso. Muchas gracias. Muchas gracias a Emanuel Vizcaya y gracias por el aplauso caluroso de la gente aquí en la sala Julián Carrillo. Por el aplauso de los radioescuchas. Exactamente.